اسكتوا رحمكم الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. وقال النبي الكريم عليه الصلاة والسلام: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة حسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسن. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. وما توفيقي ولا اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. أما بعد. Hürmetli din kardeşlerim, bugün Muharram ayının 24. günü, Avgust ayının 11. günü. Mene jey günleri de tamamlanıp kile. Köz başlana. Nişik tabiatta o'zgarishlar bor, shulay bizning turmushda da o'zgarishlar bor. Kimdir endi 40 yoshdan 40 yoshlik chikni uzgan, hammaning sochlari og'ara boshlagan, tishlari qiyila boshlagan. Bu har biri bizning turmushimizdagi ko'z kunlari. Narsa shashasing shuni urasing dilar. Alloh taolo qolgan umrimizni yaxshi jemishlar, matur
шәшәкләр, гөлләр җыярга, һәм инде ахирәткә кайтканда, Аллаһ Тәгалә янына кайтканда, нурлы йөз, сәламәт йөрәк белән кайтып, җәннәтенә керергә һәм аның дидарын, нурлы йөзен күрергә, ризалыгын казанырга насип итсен. Дорогие братья и сестры, напоминаю вам, что сегодня 24-й день месяца Мухаррам, 11-й день месяца Август, заканчивается лето, заканчивается первый месяц лунного календаря, мусульманского календаря. Просим Аллаха Субхану Тааля, чтобы Он принял наши добрые дела и простил наши грехи. Сегодня хотел бы напомнить себе и вам хадис, который собрал наш дедушка имам Ат-Тирмизи. Он приводится в его сборнике Сунан под номером 3514. В нем сообщается о том, что Аббас ибн Абдуль-Мутталиб, дядя пророка, алейхиссалату вассалям, пришел к нему и спросил: «Я Расуль Аллах, аллимни шей'ан ас'алу Аллаха бих». «О посланник Аллаха, научи меня чему-то, каким-то таким хорошим словам, особенным словам, с которыми бы я мог обращаться к Аллаху». И пророк ему сказал, саллаллаху алейхи вассалям: «Ис'алиллах аль-афия». Проси у Аллаха афия. Прошло некоторое время, и Аббас, радаллаху анху, вновь возвращается к пророку, саллаллаху алейхи вассалям, и говорит: «Я Расуль Аллах, алимни шей'ан ас'алу Аллаха бих». «О посланник Аллаха, научи меня кое-чему, каким-то хорошим словам, с которыми я мог бы обращаться к Аллаху». На что пророк сказал, алейхиссалату вассалям, немножко такой эмоциональной форме: «Я Аббас, я амма Расулиллах, саллаллаху алейхи вассалям, ис'алуллаха аль-афия фи дунья валь-ахира». «О Аббас, о дядя посланника Аллаха, просите у Аллаха афия в этой ближайшей жизни дунья и в последней жизни ахира». Что же такое афия? Афия – это арабское слово. Оно упоминается или используется в некоторых мусульманских языках. Перешло оно оттуда. Офият, говорят, офият. Офият, афият – это значит благополучие, здоровье, жизненные силы, защита от всяких неприятностей. Вот в этом коротеньком слове заключается очень глубокий смысл. В этом коротеньком хадисе заключаются большие-большие уроки для каждого из нас. Когда дядя пророка просил научить его какому-то особому слову, особому дуа, пророк научил очень простому слову. Проси, говорит, афия. О чем это говорит? Это говорит о том, что не надо просить себе или ближайшим окружающим людям какие-то беды, неприятности, проклятия. К сожалению, в мусульманских народах тоже принято так вот проклятия посылать, падар-ланат говорят, еще что-то говорят, какие-то нехорошие фразы друг другу желают. Все наши слова фиксируются, записываются. И бывают такие моменты, когда это слово превращается в дуа и не отвергается Аллахом. Поэтому ни в коем случае нельзя проклинать ни себя, ни ближних, ни животных своих, ни машины, на которых мы ездим, транспорт, которым мы пользуемся. Язык – это орган без кости, но он управляет всем организмом. Есть тоже такое предание, что каждое утро органы человека обращаются к нему, к языку, то есть.
и говорят: «Иттакилляха фина», о язык, побойся Аллаха ради нас. «Файна набик», мы зависим от тебя. Если ты будешь благое, хорошее говорить, у нас будет все хорошо. Если ты будешь плохое говорить, плохое желать, у нас будет плохо. Почему я вспомнил этот хадис? Потому что в новостях слышал, что буквально несколько дней назад, в ночь с 6 на 7, в Таджикистане произошло очень неприятное событие. Фура, груженная, тяжелая, протаранила автомобили, людей и даже 4 дома, где люди спокойно вечером сидели, чай пили, кушали. И вот эта фура их так сильно протаранила, что 10 человек умерли на месте. 11 или еще больше людей оказались оказались лишенные здоровья, люди лишились своих материальных средств и так далее. Поэтому очень важно создавать вокруг себя атмосферу спокойствия, безопасности, здоровья и благополучия. Те, кто пользуется транспортными средствами, проверяйте их техническое состояние, прежде чем выйти в дорогу. Тормоза, газ, подшипники, все это надо вовремя чинить, исправлять, чтобы не оказаться вот в такой неприятной ситуации. И, конечно же, мы соболезнования выражаем тем нашим братьям, сестрам, которые потеряли своих близких, потеряли свое имущество. Надеемся, иншаллах, что они умерли как шахиды, потому что есть хадис о том, что если на кого-то упадет дом, или кто-то утонет, или женщина при родах умрет, они приравниваются шахидам, погибшим на пути Аллаха. Поэтому просите Аллаха афия, благополучие. И не только на словах это надо просить, не только говорить: Аллах, дай мне афия, дай мне здоровье, дай мне благополучие, но и делать это своими делами, своими поступками, соблюдая правила техники безопасности. Об этом у нас есть завещание от пророка тоже, алейхиссаляту вассалям. Однажды он увидел верблюда исхудалого, и тот на своем верблюжьем языке что-то плакал. Пророк с ним поговорил, он понимал язык животных, и потом, поднявшись на минбар, сказал: «Иттакуллаха фи хадихил бахаим, иркабуха салиха ва кулуха салиха». Побойтесь Аллаха в этих животных, садитесь на них верхом, когда они ухоженные, когда они здоровые, крепкие, и кушайте их тоже, когда они ухоженные, здоровые, крепкие. Сегодня уже люди ездят на фурах, на поездах, на автомобилях. Пожалуйста, вот этот хадис, завещание пророка, алейхиссаляту вассалям, применяйте в своей жизни и садитесь верхом на транспортные средства после того, как вы удостоверились в их техническом состоянии, и не перегружайте их лишними тоннами, пытаясь заработать лишнюю копейку, лишая себя и окружающих жизни и благополучия. بارك الله لنا ولكم في القرآن الكريم ونفعني وإياكم بالآيات وذكر الحكيم إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم والسميع الدعاء ادعوا الله يستجب لكم. استغفر الله ربنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين. نسأل الله العفو والعافية في الدنيا والآخرة والحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه يزد لكم وأقيموا الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر
ولذكر الله أكبر والله يعلم بما تصنعون. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Истау ва'тадилу, заполняйте, выравнивайте ряды, телефоны поставьте на беззвучный режим. Те, кто на улице молится, молитесь в обуви и после намаза не задерживайтесь на дорогах, на проходах. Аллаху Акбар. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى
سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله استغفر الله استغفر الله. اللهم انت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك برحمتك.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي وهو حي لا يموت بيده الخير إنه على كل شيء قدير. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم صل على والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا من طاعتنا وامحنا من بين يدينا من خلفنا وعن يميننا وعن شمالنا ومن فوقنا ونعوذ بعظمتك من شر تحتنا. وصلى الله وسلم محمد والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. يا رب القرآن الكريم وعلى سيدنا وعلى آله زوحا اجتناب شرح شريعتنا وقوي وصفوفا محبات بين الحساب أي بركات جمع رفعات نشرتنا السلامة ورسول الله بركات ورسول السلام التوفيق ولنا كان كيف معنا وإلى التصوير والربيع هذا شخص أشخاص أربعة ويبير خاصة والنقاش وقابير خاصة نصيحة زينة أفضل شخص مدني مسلم وقوة نعم يوسف قرداش كان أمينة قرداش تربية أرجع خاصة شفاء نصبينا. اللهم ربنا الناس من البأس اشفينا واشفيه من الشفاء لا شفاء إلا شفاء إلا شفاء شفاء لا يغادر سقما. باشد الله جزاه الله شيخ القرآن الكريم من يدرس القرآن بجد سيف القيامة بزم محمد صلى الله عليه وسلم. وأنا أهل بيت الصحابة لنا وصدنا صواب وأنا أكثر على سيدنا شيخ الأسد وطوارنا وأبينا وبيضاء وشوار تبيجنا وصدنا شيخنا يغمجنا سوشنا وإمامان شيخنا أن أمنا برشا من مسلمنا عام أن خصوصا إسحاق من وصلنا بالأرض خارجنا من باختيار الجهات وخمس خلفاء القرآن والإكسان والتقرص والفاسد والشخصين والقرآن طمع يقرأ التصوار والإنكرس والإنكرس barcha musulmonlarga yaratganlar buxoran shoh janoblarining chiqib qabirlari bo'lib Allah bizdan yetarli biz va qolanan barabas
درجاتنا وعفوا عافية نسأل الله لنا ولكم العفو والعافية